Mis jóvenes amigos, prestad mucha atención al tercer artículo de nuestra ley, que encierra el verdadero corazón y el espíritu de nuestro movimiento. El scout es útil y ayuda a los demás sin pensar en recompensa. En sí, mi propia madre, Henrietta, me enseñó desde que yo era muy niño que el deber de un Baden-Powell era alcanzar la utilidad social. Fue esa firme presión materna la que sembró en mí el principio inquebrantable de que un scout debe ser siempre un apoyo para los demás a través de la buena acción. Debéis comprender que el servicio al prójimo no es un mero idealismo romántico ni un sueño vacío, sino el antídoto más poderoso y práctico que existe contra el egoísmo y la decadencia de nuestra sociedad. El deber supremo de un scout es cumplir con su responsabilidad de ser útil antes que cualquier otra cosa, incluso si para lograrlo tiene que sacrificar su propio placer, su comodidad personal o su misma seguridad. En el gran juego de la vida, si alguna vez os encontráis en una dificultad y no sabéis cuál de dos caminos tomar, debéis deteneros y preguntaros a vosotros mismos: ¿cuál es mi deber? Vendamos Dios mío. O, dicho de otra forma, ¿qué es lo mejor para los demás? En James Joyce. Y una vez que vuestra conciencia os dé la respuesta, debéis ejecutarla con decisión y valentía. Un verdadero scout se prepara para estar siempre listo, ya sea para salvar una vida en peligro o para socorrer a una persona herida, haciendo cuanto esté en su poder por el bienestar de sus semejantes. Para forjar este temple debemos mirar hacia los antiguos caballeros, quienes tenían la firme convicción de que todos hemos de morir algún día y que por lo tanto es necesario hacer el bien cuanto antes sin desperdiciar nuestro precioso tiempo. Siguiendo su noble ejemplo, nuestra regla exige que cada día de vuestra vida hagáis el esfuerzo de hacer por lo menos una buena acción a alguien. Cuando os levantéis por la mañana, haced un nudo en vuestra pañoleta o en vuestra corbata para que cada vez que lo veáis os recuerde este deber ineludible que habéis prometido cumplir. No importa cuán pequeña parezca esta acción, basta con ayudar a una anciana a levantar su pesado bulto, guiar a un niño para cruzar una calle muy transitada, ceder vuestro asiento a alguien cansado o poner una simple moneda en la alcancía de los pobres. Pero recordad bien esto y grabadlo en vuestra mente. Una buena acción diaria solo tiene valor real cuando se ejecuta de corazón y no se acepta absolutamente ninguna retribución o premio por ella. Las propinas son dañinas y colocan al que las recibe en una posición moralmente falsa, pues es imposible trabajar con verdadera buena voluntad y desinterés si se está pensando en cuánto dinero se va a obtener a cambio. Si alguien intenta ofreceros una moneda por vuestra ayuda, simplemente levantaos con orgullo y decid: muchas gracias, pero soy scout y nuestro reglamento nos prohíbe aceptar cosa alguna en pago de una buena acción. El único pago que un scout debe aceptar es el que corresponde a un trabajo formalmente ganado, pero nunca por un acto de servicio. Fijaos en las maravillas mundiales que puede obrar este profundo desinterés. En el año 1909, en las brumosas calles de Londres, un scout se ofreció para guiar a un caballero extranjero que se encontraba perdido. Cuando este forastero llegó a su destino y quiso pagarle por el servicio, el muchacho rehusó la moneda con toda naturalidad, explicando que era su deber como scout y que no podía aceptar dinero por una buena acción. Intrigado e impresionado por esta nobleza, aquel caballero, que resultó ser un ciudadano de los Estados Unidos llamado William Boyce, visitó nuestras oficinas, se informó a fondo sobre nuestra hermandad y llevó la semilla del escultismo a su inmensa tierra.
Gracias a la simple buena acción de un muchacho que no quiso cobrar una propina, nació la asociación en los Estados Unidos, que hoy cuenta con millones de jóvenes en sus filas trabajando bajo nuestra misma promesa. Por lo tanto, muchachos, tomad inspiración de grandes hombres como el valiente explorador capitán John Smith, cuya expresión favorita siempre fue: no hemos nacido para nosotros, sino para hacer el bien a los demás, un lema que él cumplía puntualmente con total desinterés. Nuestra gran hermandad nace para servir. No podemos conformarnos con la simple regla de vivir y dejar vivir. Nuestro deber es ayudar a vivir, sirviendo por amor a la humanidad. Como bien escribió Sir J. M. Barrie, aquellos que son capaces de poner un rayo de sol en las vidas de los demás no pueden evitar que la felicidad los ilumine a ellos mismos. Si lográis hacer felices a otros, seréis inmensamente felices vosotros también. Mantened siempre en vuestra mente que la verdadera felicidad no proviene de la riqueza material ni del éxito egoísta, sino de la maravillosa capacidad de dar y de dejar este mundo un poco mejor de como lo encontramos. Salid y haced que vuestra vida sea útil.